Mir doen eis ganz schwéier mat deem doten, mat där dote Konventioun. A wann ech soen ganz schwéier, dann ënnerdreiwen ech. Et kann ee sécherlech laang driwwer diskutéieren, ob dat an engem gewëssen Zäitgeescht wier oder net, datt Broutautomaten de Bäcker sollen ersetzen. Eppes, wat mär ganz kritesch gesinn, wou mer éischter eng a priori negativ Haltung hunn. Wann ee sech dann awer nach am Detail ukuckt, wourëms et hei geet, datt nämlech um Lallenger Kierfech e Broutautomat soll opgestallt ginn, dee beliwwert gëtt, net vun engem Escher Bäcker, mee vun enger Boîte, déi, wann ech dat richteg gesinn, zu Stroossen hire Sëtz huet, da gëtt dat fir eis ergëtt dat nach wesentlech manner Sënn. Am Géigendeel, mer mengen, datt de Quartier Lalleng, wou et an der Zäit ronderëm Place de la Paix e Commerce de proximité ginn ass, datt éischter Bestriewunge misste goen, fir de Commerce de proximité erëm an d'Quartieren ze huelen an datt d'Stad misst, d'Stad Esch misst Initiativen huelen, fir dat ze ënnerstëtzen. Dat hei ass eng Initiativ, datt séchergestallt gëtt, datt op jidde Fall zu Lalleng, Cactus elo mol ausgeschloss, datt zu Lalleng kee Commerce de proximité, wat eng Bäckerei wäert ugoen, wäert entstoen. Mir mengen, datt dat net sënnvoll ass, net sënnvoll ass fir de Commerce insgesamt hei zu Esch an och net sënnvoll ass fir e Bäcker duerch en Automat ze ersetzen. Duerfir wäerte mer eis deem heite Projet eis Zoustëmmung net ginn.